shvngbe svng pà mvrá dèni Gvrayí zi we rvtø̀ shvlá vdòng taqø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 1 ciq kèní 8 ciq mòngkà vzv̀ng tashìlv́m wàí. Farisi vsvng Nikodemu tǿò we Yuda vsvng rì øpshú pè tiq pè svng Yesuí kagǿ gø angshv́r tiqkvt màgv́rshaq nø Gvray móngdàn yv́ng lúnshì a lòe. Nikodemuí rá ang svng vsvng tiq gǿ nø svrǿng vmkè kadøwa vrá gv́rshìlá ma. Angmè puwá svng vrá tiqkvt gòng nø gv́l nø da mvlúnshì nì a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngàí kadøng vlvtnøng tiq nvng pvlacèí màgv́rshaq vsvng kagǿ ínìgø Gvray móngdàn svng góng mvlúnshì. Shagóng í gà lò we nø shagóng íe. Pvlacèí gà lò we nø pvlacè íe. Ngàí nà svng nà nø angshv́r gv́l ràe wang nø vl bǿngà rvtnø mènà tiqni nv̀mbø̀ng nø ang wá mvyǿ yv́ng svng wa nø angshaq nàí ètáò we ínìgø kayv́ng kèní wà ráì we nvng kayv́ng svng wàvm we nø mèsháò. Pvlacèí vgv́rshaq vsvng gǿ vrv̀m gø welòng døni íe a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng ma. Dèni mòngkà taq Farisi vsvng Nikodemu tǿò we Yuda vsvng øpshú pè tiq pè v̄le. Wepè nø yaqdø ngí Yesu yv́ng svng dì ráì nø Rabbiá nà nø Gvray yv́ng kèní èdì daqì we shvngøtshú èí we nøngmaqí sháìe. Kadø íe wani nàí èwà we shálv́m shv́rpvrá yarì nø Gvray ang nvng vl we vsvng ngí wa mèí nìnø kagǿí gø wa mvlúnò we íe wa nø røtnòe a lòe. Vrá Yesuí vtà ngò nø vrá tiqkvt angshv́r màgv́rshaq nø Gvray móngdàn yv́ng mvlúnshì a lò rvtnø Nikodemuí rá vl we nø vsvng tiq gǿ nø svrǿng vmkè kadøwa vrá gv́rshìlá ma. Angmè puwá svng vrá tiqkvt gòng nø gv́l nø da mvlúnshì nì a lòe. Yesuí vrá a lò we nø ngàí kadøng vlvt nìni tiq nvng pvlacèí màgv́rshaq vsvng kagǿ ínìgø Gvray móngdàn svng góng mvlúnshì. Shagóng gà lò we nø shagóng íe. Pvlacèí gà lò we nø pvlacè íe. Ngàí nà svng nà nø angshv́r gv́l ràe wang nø vl bǿngà rvtnø mènà tiqni nv̀mbø̀ng nø ang wá mvyǿ yv́ng svng wa nø angshaq nàí mètáòe. Ètáòe ínìgø kayv́ng kèní wà ráì we nvng kayv́ng svng wàvm we mèsháò. Welòng dø tiqdvchá pvlacèí vgv́rshaq vsvng gǿ vrv̀m gø welòng døni íe wa nø shvngøtnòe. Nikodemu nø Kristu nvng vhø̄me wedvgvp angshv́r tiqkvt gv́l rà we dang kàngpè Yesuí shvngøtnòe. Nøngmaq kàngpè Yesu nvng vhø̄m dvgvp nøt vwv́ngshìlv́m gvzá vchvk mvdøng íe. Lvpat angshv́r tiqkvt gv́rshìlv́m nø Gvray jejú taqkèní wa bǿn daqe. Nikodemuí rá ang svng vsvng tiq gǿ nø svrǿng vmkè kadøwa vrá gv́rshìlá ma. Angmè puwá svng vrá tiqkvt gòng nø gv́l nø da mvlúnshì nì wa røtnò rvt angí nø pvlacè dang mvcíng mvrá rò we dang svng shá lúnshìe. Shagóng gà lò we nø shagóng íe. Pvlacèí gà lò we nø pvlacè íe. Shagóngí gà lò we døni nøt mvcø̀n nvng pvlacè dang taq gø gv̀llv́m vchvk we dang svng shvdúm we íe. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtō leq lúnnøng shvngbe kaq svng oqà.